Batik kujur. Iya, ini batik kujur, Pak. Jadi keren batik kujur kita ya. Di tangan Mbak Eva jadi keren. Tulisan by Eva Yaso.